Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте влаҫра тӑрӑшакансемпе чӑвашсене пӗрлештерекен юхӑмсен пӗрлехи ӗҫӗ пирки калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче республикӑра чӑваш культурипе чӗлхине аталантарассипе ятарлӑ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн нумай ӗҫ тума та ӗлкӗрнӗ. Чӑвашла ҫӗнӗ кӗнекесем пичетленеҫҫӗ. Пӗлтӗр пӗрремӗш хут Чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӗҫ. Кӑҫал тата шкулта вӗренмелли чӑваш чӗлхипе литературин ҫӗнӗ кӗнекине пичетлеме палӑртаҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе мультимедийлӑ материалсем хатӗрлеҫҫӗ. Апла пулин те ку ҫителӗксӗр. Чӑваш чӗлхипе культурине сарассипе халӑх пӗрлешӗвӗсен те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. 2000-мӗш ҫулсенче Раҫҫей Федерацинче законсем пӗртак ылмашӑнчӗҫ. Ҫав законсем тӑрӑх пирӗн паян наци ыйтӑвӗсене пӑртак урӑхларах йӗркелемелле. Паянхи кун Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫумӗнче наци ыйтӑвӗпе ӗҫлекен совет пур. А вот ҫав совет та ӗнтӗ камсем кӗреҫ? Ҫав совета федеральный культура автономийӗн представителӗсем кӗреҫ. Вот, а пирӗн наци конгресӗ вот, 90-мӗш ҫултанпа ӗҫлесе пыракан ҫав ыйтусемпе ӗҫлесе пыракан организаци ҫак ыйтуран аякра пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак пирӗн ӗҫе ытларах пӗрлештерсе вот ҫак ӗҫе ытларах пӗр майлӑ йӗркелесе пырса вот пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Вара ман шутпа пирӗн наци ыйтӑвӗсем те татах та ытларах аталанса пырӗҫ. Халӑх пӗрлешӗвӗсен ҫӗршывӑн ытти регионти чӑвашӗсемпе те ытларах ҫыхӑну тытмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫамрӑк журналистсен пӗтӗм тӗнчери фестивалӗ кӑҫалхипе 31-мӗш хут иртет. Журналистикӑна пултаруллӑ, ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ, хӑюллӑ ӑстасем кирлӗ. Хальхи массӑллӑ информаци хатӗрӗсем информаци технологийӗсемпе пӗр тӗвӗре аталаннине те палӑртмалла. Ҫамрӑксем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата киностудисен Атӑлҫи тӗл пулӑвӗсен проектне Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин тата Раҫҫей Федерацийӗн ҫамрӑк журналисчӗсен лигин пулӑшӑвӗпе йӗркеленӗ. Кӑҫал унта Раҫҫейри 37 регионта пурӑнакан пултаруллӑ яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех Беларуҫ, Казахстан, Украина ҫамрӑкӗсем те Чӑваш Енри Йӑлӑмра иртнӗ мастер-класӗсенче ӑсталӑхне туптама пултарчӗҫ. Фестивале хутшӑнакан 150 ытла ҫамрӑка кичем пулмарӗ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксене ҫумӑр та хӑратмарӗ. Ӑмӑр ҫанталӑкра хитре кинофильм ӳкерме ӳркенмеҫҫӗ вӗсем. Нынешние киношники. Намного лучше, чем Нормально? было. Все, хорошо. С первого раза. Ҫапах та кино ӳкерме пуҫличчен сценари хатӗрлемелле. Унтан артистсене тӗрӗс, витӗмлӗ сӑнар калӑплама вӗрентмелле. А чем мы можем вам помочь? Ну вот, да, действительно, бровки подними, все будет нормально. Приходит, так там бабушка стоит, ну здравствуй, любовь моя. Атӑлҫи тӗл пулӑвӗсен фестиваль кашни ача чӗринче юласси иккӗлентермест. Ҫак ырӑ пуҫару малашне тата вӑйланса кайтӑр тесе республика шайӗнче тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама шантарчӗҫ тӗл пулӑва хутшӑннӑ правительство пайташӗсем. Эпир вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме хатӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра пӗр-пӗр шкулта журналистсем валли уйрӑм класс уҫӑлмалла. Вӑл пирӗн университетри факультет журналистикипе пӗрле ӗҫлесе пирӗн телевидени валли, хаҫатсем валли ҫамрӑк журналистсене хатӗрлеме пулӑшӗ. Яш-кӗрӗм республика Пуҫлӑхӗпе медиатытӑмри ку тата ытти ҫӗнӗлӗхсем, ҫитменлӗхсем ҫинчен чуна уҫса калаҫрӗ. Пуласлӑха журналистикӑпа ҫыхӑнтарас тӗллевлисем Олег Николаевӑн ачалӑхӗпе, ҫамрӑклӑхӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Критикӑна епле йышӑнни тата ытти пирки ыйтрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Игорь Зверев. Кӑҫал республикӑра пурӑнакансен Атӑл илемӗпе киленме ытларах май пулӗ. Республика шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен «Валдай» карапсем туянасси пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Вӗсенчен пӗрне Чулхула облаҫӗнчи Чкаловск хулинчи карапсем тӑвакан конструктор бюровӗнче шыва антарчӗҫ. Вӑл пирӗн ентешӗн Алексей Крыловӑн ячӗпе ҫӳрӗ. Хальлӗхе ку техника тӗрӗслевӗ ҫеҫ. Карап туристсене тепӗр уйӑхран турттарма пуҫламалла. Вӑл халӑха Шупашкартан Хусана илсе ҫӳрӗ. Ун хӑвӑртлӑхӗ пӗр сехетре 65 ҫухрӑм. Тутарстан тӗп хулине 3 сехетре ҫитерӗ. Кун хыҫҫӑн вара Чулхулана та Валдай ҫӳреме пуҫлӗ. Кун пек карапсем вӗсем пур-ха ӗнтӗ, вӗсем ҫӳреҫҫӗ. Но юлашки вӑхӑтра вот ку пирӗн пата килекенни 11-мӗш пулать. Вӗсем ҫӳренӗ пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗшсем ҫӳреҫҫӗ, Ханты-Мансийские ҫӳреҫҫӗ, кунта Чулхулара ҫӳреҫҫӗ. И пирӗн пата пыраҫҫӗ. Вот Атӑлта, наверное, пир пӗрремӗш пулатпӑр. Атӑл тӑрӑх шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен карапсем иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче Шупашкартан Хусана ҫӳреме пуҫланӑ. 70-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Самар, Жигулевск, Чулхула хулисене халӑха турттарнӑ. Унтан юхан шыв ҫул ҫӳревӗсем хупӑннӑ. Халь вара вӗсем ҫӗнӗрен вӑй илӗҫ. Аса илтеретпӗр, виҫӗ Валдай туянма Чӑваш Ен Атӑл чӗри туризм кластерӗ проекта Раҫҫей шайӗнче ырлани май панӑ. Шупашкарти 61-мӗш шкул Раҫҫей Федерацийӗн Ҫутӗҫ министерствин конкурсӗнче мала тухнӑ. Этнохакатон интерактивлӑ парка пурнӑҫлама вӗсене 10 миллион тенкӗ панӑ. Ку регионсен шайӗнчи лапам пулӗ. Ҫамрӑксем Раҫҫейри халӑхсен йӑли-йӗркине, историпе чӗлхине, культурине упрама тата аталантарма май паракан хушӑмсем шухӑшласа кӑларӗҫ. Хальлӗхе унта 5 регион хутшӑнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл, Мордови, Чулхула. Этнохакатон ӗҫне ЮНЕСКО тытӑмне кӗрекен шкулсене явӑҫтарӗҫ. Шупашкарти 61-мӗш шкул унта 15 ҫул каялла кӗнӗ. Кунта вӗсем тӗнчери еткерлӗхе вӗрентессине мала кӑлараҫҫӗ. Ачасем пӗтӗм тӗнче культури таранах хамӑр ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх аталанӑвӗпе, йӑли-йӗркипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑйсен тымарӗсене шыраҫҫӗ, йӑх-несӗл еткерне упраса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене ӗнтӗ пӗрлештерет, туслаштарать тата пӗр-пӗрин культурине хисеплеме хӑнӑхтарать. Кунта вӗренекенсем кӗҫӗн класранах программировани енӗпе тимлеҫҫӗ, виҫӗ енлӗ ручкӑсемпе ӳкереҫҫӗ. Было сделано сначала программа для яйца, потом для корзинки. Для яйца нужна была программа для того, чтобы она падала в случайных местах. Этнохакатон вара ҫак ӑсталӑхсене пӗрлештерме май парӗ. Чи малтанах паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан лаборатори уҫӗҫ. Паллах, проектпа килӗшӳллӗн Раҫҫей шайӗнчи пултарулӑх конференцийӗсем те пулӗҫ, кӳршӗ регионсене те час-часах тухса ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Шупашкар кӳлемӗшне симӗс сӑн кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр реконструкци хыҫҫӑн Хӗрлӗ лапам чул джунглие ҫаврӑннине палӑртатчӗ чылайӑшӗ. Ун чухне хула администрацийӗ ҫулла лартакан йывӑҫсем вӑй илейменнине, ҫак ӗҫе кӑшт каярах хӑварнине пӗлтернӗччӗ. Пӗлтӗр кӗркунне кунта агрономсемпе йывӑҫ-тӗм лартакансем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Кӑҫал ҫуркунне вара ҫак ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Алла Салаева вице-премьерпа Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та хӑтлӑх ӗҫне хӑйсен тӳпине хыврӗҫ. Кӑҫал эпир кунта хӗрлӗ йывӑҫсем лартатпӑр, хыр, можжевельник тата ыттисене. Паянхи куна иккӗмӗш этапӗ уже тытӑннӑ. Пӗрремӗш этапне пӗлтӗр ирттернӗ, пӗлтӗр йывӑҫсем лартнӑ, ҫӑкасем лартнӑ пӗлтӗр, пӗчӗк кустарниксен, пысӑк кустарниксем лартнӑ, сирень унта. Йывӑҫ-тӗме, паллах, тӗлли-паллисӗр вырнаҫтармаҫҫӗ. Кунта ҫӗршыври паллӑ дендрологсем ӗҫленӗ. Ҫапла майпа Хӗрлӗ лапам ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче симӗс тата илемлӗ пулӗ. Калӑпӑр, ҫуркунне ҫӑкасем илӗртӗҫ, хӗлле вара мӑнаҫлӑ хырсем. Ҫав вӑхӑтрах чечексем те илем кӳрӗҫ. Виолӑсем тата сивве чӑтӑмлӑ фиалкӑсем лартма палӑртнӑ. Пурӗ кунта 1000 йывӑҫ тата 10 000 тӗм вырӑн тупӗ. Мӗнпур ӗҫе ҫу вӗҫӗччен вӗҫлемелле.